Эфирде республикалык радиодун угай бөлүгү. Күн жакшы болсун баалуу жолдошлар. Заман сөйлө 13 саат 10 дакыйка. Басылайбыз кара ниетлик деп аталган биздин радио берүүбүздө. Kimler sizin bank kartanızın artından anılıp yürüdükler. Sülüyü şahtı al sudurluk bankarlıktağın insanlar bank kartanızga kelisli aşkışlardı tappağa ilgürediler. Netse kur insanlar sizin bank kartanızın akşasın alar için kaydıydı rekvizetler gerek eken. Bank kartanızın yesin, atın tukumun atasının atı, pin kodun nomerlerin. Üçüncü, M3 nomer bolgan kod bank kartasının ekinci betindegi nomerler. Aytpağa siz tükonde ya de kafedesiniz. Birinci senari, tülevlerde siz bank kartasından paydalanmaysınız. Tükonşı, kara niyetli insan bola kalsa, ol sizden bank kartanızı siz birazga aldangan şaqta kartke tüsürmege amal tabaya. Өстүн калай токтотпага болар экен. Банк картаңыздын код салуудан айырмаңыз. Пин кодту бирөөгө да көрсөтпөгө ярамайды. Экинчи сценарий. Сиз терминал аркылуу төлөөлөр этесиңиз, ама төлөөлөр болмайды. Кафеде сизге айтпага официант төлөөлөрдү пост терминалдарынан эттермеге ызын береди. Ама төлөөлөр этилмей, официант экинчи кере сизге пин кодду салдырмага айтады. Мына вакытта сиз төлөөлөрдү эки кере этпеге болайык акында мутпаңыз. Бөлде қалай болмаға керек екен. Телефонға SMS уведомлениелер орнастырыңыз. Үшінші сценарий. Төлеулер етілінеді банк картасымен. Контактсыз болмаған системасымен. Сонадай система картасымен төленеді. Тез оқ бітірмеге болайық. Мұнда пин кодты номерлін керекпейді. Ама қара ниетлі инсанлар сол картаңыздан ақшады шешпеге амал табаяқтылар. Терминалды сіздің дорбаға юық салуыман. Қалай болмаға керек сонады әлді. Банк картаңызды айырым ерде ем қапта сламаға қараңыз. Банкоматтан ақша шешейек вақытты, пин кодты салаяқ вақытты бір қолыңызбен яппаға керек ақында мұтпаңыз. Неге десен, банкоматтың клавиатурасының үстінде скимерлер орнастырмаға болаяқлар. Банкоматты бек тешкерүүлү болуңуз. Мында кара ниетли адамдар скимерлер салмага болаяклар акында мутпаңыз. Пин код салаяк вакытта банкоматтын клавиатураларын бир колуңуз менен яппага да мутпаңыз. Мынадай ал ар жерде де болмага сойду. Сизге юук адамдарыңыздан коркунуч SMS келеди. Тез ок мага финанс ягынан жардам керек. Мен бир ауыр балек казага ушураганмын. Бөтөн де сонадай SMS келиси заманда келеди. Кешки вакыт sizde sersena etip islamar ışın. Қалай болмаға керек бұ әлде, юқ адеміңізге ақша көшірулерді етпеге асықпаңыз. Бас дегенде сол юқ адеміңіздің тел соғып әлін білмеге ярайды.
Bildiru banktan kele kalsa, sizin telefonunuzga bildiru keledi. Sizin bank kartanız is yosuğun toktatılgan. Ne zat üşün toktatkan aqında biler üşün mınadı nomerge tel soğup biliniz. Eğer siz sol nomermen paydalansanız, siz al sudırlıkpan karlaytağan insanların koluna tüskön ekin aqında mutpanız. Таныс болмаған номерге тел соқпағы бір заманда да ярамайды. Қара ниетлі адамдар қолларына түспеге болаяқсыз. Егер сізге банк құлықшылары, яде прокуратура тел соғып бір қай дейді іс үшін сіздің реквизиттеріңіз керек десе, бас дегенде кім ем қайдан тел соққан ақында тура етіп біліңіз. Sonade elde bir adam siz öz rekvizitlerin bermege kerek duul. Nege desen ikon uçerejenelerde bari kerek rekvizitler özlerinde bar. Sizge hat yade uvedemeleyene keledi. Sud tokta salgan. Em sizge kompensasiya bermege tiyisli. Sol kompensasiyadı alar uşun mınaday nomermen baylanıs tutpağa kerek aqında. Sonade elde bastep afisalı kepte bari zattı asıqpay bilgenden sün oy toqtas alınız. Ne etpeye kerek eğer siz alsudırlıktın yoluna tüskün şahtı. Birinciley, eğer bank kartasıman sizin akşa koşulgen bolsa, tez oq bank kuluqşularına tel soğup bildiru etiniz. Ekinçisi, polizia kuluqşularına da ərize kaldırınız. Üçinciley, bank sizin ərizede 30 günün boyunda karamağa tesisler. Ne etpeye kerek eğer sizin bank kartanızın akşa koşulgen bolsa? Aytpağı sizin telefonuğa SMS keredi. Bank kartanızdan akşa koşulgen dep. Siz bolsa alu satu etpegesiz. Sonadı vaqıtta al sudırlıktın koluna siz tüskeniñizdi biliniz. Sol elde siz tez bolıp bank kartanızın is hareketin toktatınız. Ya de banktın özünde arize yazıp kaldırınız. Eğer siz bank kartasıman öz sizin PIN kod numaralarınızda bir geslaman bolsanız, akşamınızda artına kaytarmağa ümit bar. Bank kartanızın is yoruğun toktatınız. Nepse kurlarının yollarını yabar ışın tez bolıp kartanızdı is hareketini toktatınız. Onu bir neşe yosuqpan etpege boladı. Birinci yosuq, ol mobil kosımşada toktatu degen komanda bar, sol komandamanın paydalanınız. Ekinci yosuq, isi yolman paydalanıp tel soğunuz. Üçüncü yosuq, online bankte özünüzün kabinetinizge kirip toktau degen opsiyaman paydalanınız. Dörtüncü yosuq, bank kartasına SMS yiberumen is hareketin toktatınız. Eğer sizde bir bank karta bolsa, banktın özüne kartanızın nomerin aytpasqa boladı. Beşinci yosuq, bari kartanızın is hareketin banktın özüne kelip arize yazıp toktatpağa boladı. Akşa kaytaru aqında bildiruler etiniz. Zakonga göre bank sizin akşadı artına kaytarmağa bolar edi. Eğer siz
Банктын бәрі айтқан үмітлерін толық кепте бітірген болсаңыз, қараңыз оның бір неше вариантларын. Бірінші вариант. Жолған ақшады сіз тез оқ банк құлықшылына білдірмеге еткесіз. Екінші вариант. Сіз банк картасымен пин-кодты бірге ұслап тұрмағасыз. Ят кісіге пин-кодтың номерін айтпағасыз. Егер банк сіздің айтқан көре керісінше басқа ой тоқтас еткен болса, әлбетте ақшаңызды артына олар қайтармасқа болайықлар. Құлыңыз қайды әлде болса да, банктың өзіне барып әрізе язбай болмайық. Әрізеде екі экземпляр еті язбаға ярайды. Сол екінші әрізеде банкте сіздің әрізеге регистрация етілген ақында белгі алыңыз. Ақша ұрлау ол әлбетте қиянатлық. Сол болған қиянатлық ақында полиция құлықшыларына білдіру өтпеге керек. Банк өз ісін тергеп қарайық. Бізім Ресей законман келісті, банктың тергеу ісі 30 күнге дейін созылмаға болайық. Банк артына ақшаңызды қайтармаға разы болады, ама бұ істі артқа тартады. Көбінші әлде банк келісуде артқа қайтарайық ақшасын болжалы 30 күннен 60 күнге дейін белгілейді. Егер сол болжалының ішінде сізге ақшаңыз артына қайтармаған болса, сізге тек бір жол суд бөлігіне бару. Егер дейім келісуде банк ақша қайтарайық болжалдың көрсетпеген болса, бұз 7 күннің бойында бітірмеге керек. Ол Граждан кодексінің 314-ші статьясы болады. Айтпаға банк сізге ақшады қайтармаға рас бармайды. Сона дейді, банктен ақшаңызды қайтармаға ақында мағлұматлар алыңыз. А егер сол мағлұматты сізге бермеге намасал, тек сол заманда сұтқа бармаға ұқтиярыңыз бар. Нетпе керек, егер банк сізге законсыз болайық операциялардың ақында білдірулер етпеген болсалар, егер сіздің картаңыздан ақша ят кісіге көшкен болса, а банк құлықшылары сізге білдірулер етпеген болса, банк сізге ақшаңызды қайтармаға тиістілер 2, 3, 4 ай озған болса да. Қалай алсудылықтан банк картасындағы ақшаңызды сақламаға болайықлар. Бірінші, банк картаңызды мобил телефонман байланыс тұтыңыз. Егер банк картаңыздан түрленесер бола қалса, сізге тез оқ SMS келейік. Екіншісі, біреуге де пин-кодтың номеріңізді санларын айтпаңыз. Үшінші, банк картаңыздың екінші беттегі жасырыштың кодты KFS яде KVV кодты ят кісілерге айтпаға ярамайды. Үшінші, түкенде яде банк офисінде банк картаңызға көз салу ісін мұтпаңыз. Ем алданып кетіп ят әдемнің қолында қалдырмаңыз. Дөртінші, сізге игілік сақлайтаған сайтлерден қызықсыну етпеңіз. ...2018 yıldın kazan ayının basından alıp, şek tudırtağın bari kartaların ısareketin toktatpağa boyaqlar. Eğer bir bank kartadan balenche kartalarga akşa amalları köşire kalsa, elbette ol bas degende al sudırlıkka ısaydı. Bankten kuşları sizin bank kartanızdan kaydede bir trönesler adette bolmağan ister bola kalsa, öz klientlerin bas dep tel soğup bildirmege kerekler.
Kreditiniz bar ama tölemege akşa amalınız yok. Ne etmeye gerek bu vaqtta? Kredit alayaktan aldığında klientlerden kobisi oylanmaydılar. Ne bolayaktı eken menim eger men kreditimde tölemegen şaqta? Yaşauda bar zatta bolmağa boladı. Is kuluğunuz yoyu, avru baska kıyın elde tüsü. Sona da elde tüsüden birinşeli sizge akşa amal bergen bankpen kelisörlük tüzbege gerek. Onu kalay etpey bolayak. Birinşiley, bank kulukşularına siz birinşi abıt özünüz etpey kereksiniz. Bek arı anlamağa kerek. Borşınız banktin öz-özünün yok bolmayak. Eğer kolektorlarda sizin yaşarlık yurttu yoklamay tağın bu sallar. Sona de körünüz, bank menim borşımdı yok etken eken degen oyga kelmege kerek duul. Mınaday elde sizin kredit tarihiniz o sallanadı. A процент ставкасы өсе береді. Банк өзінің ақша амалларын явалмайтаған клиентлерге сүйініп қарамайдылар. Ама болған іске көре сізге ярдам қолларын созбаға болайықлар. Не затың ақында банкпен келіспеге сізге болар екен. Біріншілей, о төлеу заманларды біразға артқа тартпаға. Деп айтқанда кредит каникулар сізге бермей болайықлар. Банк көреді. Сіз алсудырлық пен кәрлемейсіз, алдамайсыз, тасаланып жүрмейсіз. Бүгінгі күнде сіздің банк әліңіз міндеп түзілген. Банк сізге етпеге болайық. Төлеудің санын біразға аз етіп, а төлеу болжалын өз түрмеге айтпаға 3 жылдан 5-7 жылға дейін. Ама әрі аңлама керек, банк сіздің борышты 20 жылға дейін бір заманға да созбаяқ. Егер сіз банкке төлемеге қайдайда бір амал таба қалсаңыз, сол әлді тез оқ банк құлықшыларына білдірмеге шалсыңыз. Банктен тура кепте қалай келісілік түзбеге болар екен. Банкке ақша төлеулерін бір кесек заманға артқа тартар үшін әрізе язбаға барайақта бәрі қолыңызда мағлұматларды сіз имаға керексіңіз. Қайды мағлұматлар олар екен? Сіздің іс кітабыңыз, іс әрекетіңіздің құрытылған ақында приказы. Екіншіші, сізге кредитіңізді яппаға ярдам ете таған юк адеміңіздің яшадан таюы ақында шартламасы. Үшінші, инвалид болуына мағлұмат. Дөртіншісі, икон ауруға ұшырғаны ақында мағлұмат. Бесіншісі, яшарлық юртыңыздан айырылу ақында мағлұматлар. Ол айтпаға от шығу, ер сіңкілдеу, икон су алу болады. Ескі кредитті ябар үшін басқа яңы кредит алмаға болар екенім. Сонадай ой тоқтас, әрдайында яңылысты белгілі. Сіз бірінші кредитіңізді япаға үлгірмегесіз, тағы да бір кредит алмаға ой етесіз. Закон сізді қоршалаяғын, егер сіздің құлық құрытылған болса, яде сіз қаты ауруға ұшырған болсаңыз. Егер сіз ипотечный кредит алған болсаңыз, сізге біраз тыншайу бермей болайықлар. Ама сонадай тыншайу бір кере беріледі саулай кредит төлеу бойынша. Егер сіздің банк өз лицензиясынан айрылған болса, сіздің борышыңыз автомат кебінде ябылмаға болар екенім. Сона де әлде болсаңыз да, сіздің борышыңыз бәрі яққа да кетпей ақ. Борышты қайде әлде болсаңыз да, төлеуді етпей керексіңіз. Егер сіз сол төлеулерді етпеге разы болмасаңыз, тамамында сіз борыштан басқа тағы да икон штраф алмаға болаяқсыз.
Kreditlerinizde tölöv üçün sizde tutnakka kapamağa bolayak ekenler mi? Eğer siz bank aldığında kaydı da bir altıdırlılık zakonga kelisiz isler etken bolsanız, bank sizde sonaday ağır alge kaldırmağa bolayaklar. 159.1 statya ol altıdırlılık bank kreditlerimin. 171.1 statya kareti banki tölövlerde etpes boladı. Sol statya öz ısın 2 milyon 250 min akşadı üskün bolsa baslanadı. Eğer siz kenemde kreditinizde tölemege amal tappaysız, ne zat sizde aldığınızda saklaydı? Bankte amal bar, akşanızdı sizden sut arkasından almağa. A sut kılıkçıları sizge kolektorlarda ibermeye bolayaklar. Tura anlamağa kerek, bu elde kolektorlar sizge yaşağınızga, ayelinizge korkunuş em zarar etik amallardı kullanmağa kerek duul. Eğer siz kreditte zalog arkalı algan bolsanız, sol baylığınız ayrılmağa bolayak akında tora tüsünmeye kerek. Özüңді банкротпан деп белгілеген шақта не болар екен? Сонадай әл тупиковый әл деп саналады. Яшарлық юртты от шығу, қаты ауыру, сондай басқалар. Сонадай әлде банкке басқа қалған мүліклерді сатуға ібермеге болайықлар. Eske salıңыз, en yeñil pravilardın birisi. Kredit alayak vaqıtta tek özüñizge senmege yaraydı. Basqa bireu senin üşin senin kreditinde yapağa ülgürmeyek. Kredit yabuvdan son özüñizge tapqan aqşañızın 70%-si qalmağa kerek. Eñe sonnay körünüs bolsa kredit almağa oy toqtas etiñiz. Men kredit aldım da mağa onı artına qaytarmasqa bolayakpan. Алған кредитті кеш болсын, ерте болсын, а кеш болса қосымша процентлер мен артына қайтармаға керек ақында бір заманда да мұтпаңыз. Уважаемые любители театра, 14 октября Русский театр драмы и комедии приглашает вас на премьеру спектакля по произведениям Антона Павловича Чехова «Вечер водевилей Чехова». Спектакль создан к столетию образования Карачаево-Черкесской республики и 95-летию театра. Режиссер Вячеслав Бродянский. Спектакль состоится на сцене Государственной филармонии в 18:30.
Бәлі ұлысылар, сонман бізім бүгінгі радио беруіміз соңына келді. Яқшылықпен қалыңыз.